Well, awe mainta nos a yega nos oficina, situa aki na Lava Studio Aruba. Anto pa surprise nos a bin haya un Jeep Wrangler cu a bay cu tres taira. Nan no a bay cu e otro dos taira pasobra nan no por a unlock. Well, riba e camera di seguridad nos tin caba cu e ta un Isuzu pick-up color blanco, dos porta. Ta un persona, el a bin capucha. Awor nos ta bezig pa nos wak e plachi number, anto pa nos riba e denuncia riba polis. Polis a bin caba kina? Polis a bin caba, e polis ta na altura, anto ya si e persona ta wak e entrevista akinana nos ta pidi pa trece bek e rinan pa e no bay haya problema hudicial. Ki ora esaki pasa mas o menos? 10 or y 45 di madruga. Y ki ta bo sentimento pa esaki? No, wak, cu ta, ta hopi duro pasobra. Bo ta traha asina duro pa ora bin wak, anto bo ta haya surprise akinan cu nan a bay cu rinan di Jeep. Yeah, un compania chikito, creciendo, ta bira dificil pa bo? Si, nos ta un compania local chikito, nos tin 4 aña caba, anto nos ta nos kier sigui crece, pero cu inseguridad cu nos tin awor na Aruba ta hopi dificil. Bo ta sinti inseguro pa haci negoshi, seguridad no tin, kico bo ta sinti? Si, en berdad si. Turistanan tambe nan ta sinti inseguro, hopi inseguridad, pero ya, e cosnan cu nos mester biba cu nan. Si, e criminalidad a aumenta hopi na Aruba. No manera tempo antes cu tabata hopi safe, awor a bira mas y mas. No, ya wak, hopi turista ta puntrando e seguridad, ya nos ta bisa turistanan no laga cosnan visible riba auto, nan bay cu pertenencia, algo asina, no lag'e paden di auto, pasobra nan por core algun riesgo.